Tamilla d tweṭṭuft. Tamɛayt n yiwet n tweṭṭuft, yiwwas ad teɣli ar terga. Targa ɣas la tettkufut, leḥmali ta deffir ta. Mi tuɣ tettnaɣ d waman, teẓra-tt-id yiwet n tmilla. Ddunit mazal laman, anwa akka i d-yennan yekfa? Di tagi tegzem tasa-s, ad teɛnu cerreg tignaw, yelha lxir ma tzemreḍ-as, dɣa ad ḍeggreɣ cclaw. Fell-as i wakken ar d-tali, ad d-teffeɣ deg teswiɛt ɣer lber. Tin-as tmilla lkuraj, mazal ad yiɣzif leɛmer. Akken ara d-teffeɣ ɣer yiri, twali yiwen uṣeggad. Di tmilla la yettqissi, yelha ad ijbed ɣef zznad. Ɣer uḍar ara s-teɛnu, tali fell-as tqercit, am zin n usafu, deg uswaḥ tesseḥrirt-it. Aṣeggad ad yedduqqes, ilhu-d d wayen nniḍen. Tamilla yeslan i lḥess, ad tafeg tra ɣef sawen. Ad tefdu s tqerruyt-is, ur tufiḍ i tt-ittaɣen. Ternu tsellek-d tarfiqt-is, mačči am kra n medden.